Chaos Rising si mer dann haut erëm. Ech begréissen iech zréck. Ech sinn der eleng, de Luc ass bäi mir. Hello, hello. Mir hunn hei een Eenterblister mat enger Eenterkaart an eenzeg Promokaart. Keng Entwécklung, näischt. Wat gesi mer nach? Eng Indivi-Kaart, en Toxel, och emol keen Toxtricity. En Toxel, dee bëssen och traureg ausgesäit mat sengem Buddy, se wëllen do spillen. De Boxeschäisser. Oh, dat hues du elo gesot. Den Toxel, Toxtricity ass d'Entwécklung a mir hunn ee Blister an ech giff der soen, Luc, ech maache erëm op an du muss de Ja, dat wär effektiv besser. Mir hunn eis gutt opgedeelt. Fair. Mir sinn ëmmer um Diskutéieren, solle mer d'Blisteren huelen, solle mer se net huelen. Voilà, du gesäis, et geet bei mir och eng Kéier net sou gutt op. Ah, ja. Dat ass ëmmer eng Wrestling-Geschicht. Mee déi aner waren ugejiitt, also. Wäert net op YouTube, mee bon, Ah, sorry, sorry. YouTube coming soon. Mir huelen alles hei raus, de Rescht leeë mer schéin op d'Säit demonstrativ. Dat heescht hei mol dann eng Kéier fir iech, hoppla, lass et ass waarm, deet eis leed. Mol dann eng Kéier den Toxel och erëm, wéi der gesitt, ech dréinen se e bëssen hin an hier mam Holo, extra Holo, well et eng Promokaart ass. Merci Luc op dëser Säit, op dëser Plaz gesot. An dann giff ech soen, Luc, du kanns en opmaachen, den eenzele Pak, an da kommentéieren ech e mat der. D'Pokémon-Kenntnisser net ëmmer. Meng Hänn si schwéisseg, ech kréien de Pak net op. Mir huelen, mir huelen dat hei fir iech bei iwwer 30 Grad hei op, also Ach kann, Gott, ech stierwen. kann nëmme Feierschreck viru. Ah. So. Rollknäuel. Mary, ich hoffe mol net. Déi hunn och ëmmer eng Schréip, kuck. Okay, da sinn se do gutt geschrammt ginn. Das déi éischt, das, ja, das eng äh, ëmmer déi éischt Kaart awer just mengen ech, ne? Ja. Das deen, da bléist der net vill Schutz dobäi, dass den wéi eng ETB. Einmal den Fennekin, och eng Promokaart huet den, de Baltoy. Ui. De Beyblade, de Metang hat am léifsten de Foulard dovunner. Fair. Prison Tower, wou en nach gutt ausgesäit. Sudowoodo, oh, däitsch de Mog, ja. De Mogelbaum, d'Emma. Aus der Story. De Flaaffy, dat hu mer schonn ëmmer Weeps eng Weiderentwécklung. Oh, ja. Dann en Deoxys oh, an enger, an enger anerer Form, dat do misst d'Ugräiferform oder d'Verteidegerform sinn. An zu gudder Lescht ah. e Crobat. Hu mer se alleguer dobäi. An dann eng Energy. Mer kräischen net ze vill, Luc, woubäi Waasser kéint mer och bëssen hei gebrauchen bei den Temperaturen. Ja, dat stëmmt. Dat war et erëm hei um Méinden. Dir gesitt, kuerz a knackeg, eng Promokaart, een Coin, ee Pak. Leider keng Chance, mee dat huelen heiansdo mat, wann se iwwerhaapt nach an de Geschäfter fënnt, well och dat do ass Fear of Missing Out. D'Leit huelen se engem mol ewech, mee dat do ass ëmmer eppes, wou ech soen, kritt en och gären engem Zeitungsbuttek. Mir kruten vun eisem Partner Le Reservoir. An op dëser Plaz, wann s du nach eppes ze soen hues. Tüdelü. Tüdelü, voilà. Tschö mit Ö. Bis nächst Kéier. Ciao, ciao. Tschö.